Karbi Anglong along development ave pu nangkipu leader aphan ke chosma nampi nanglang pu. Neliphan chosma nangnampi nangji pu ta ningjelo. Ha Kolonga ahithi along hala market si nangkipu lelo, an arat ke-ong along loudspeaker mai ase kethe abang si pu ka. Pini ke KSA president ahem athengno si pesar pi nangkevitlo jo. Lake development kalilang ma, alangliphan arjudam tha. Hadak ta kipu. Lasi pini neli lahai alamthe isi pen isi thihek pen alangliphan clarification pi kangtung lahelo. Alanglitum kipu abangke pini abangke Karbi Anglong arat atum aphan along mai kebi abangke peace and development. Lapen alangtum important kepinai ke development. Lasi rat atum, lapen don atum ilitum kachinine akenangsot. Development pu ke a-meaning ke kachingthur pu tema, ahok. Seta development ta a-meaning hini do. Akaheno akachingthur ta isi a-development lo. Akeme kachingthur ta isi a-development lo. Non la clause 2.3, bang akhei aphan dak election nangpethurdunlo puta isi a-development lo, kachingthur lo. Hala kaheno kachingthur abangsi pini Team Karbi Anglong atum klemrok pulote masi kechok kipu unpon. Lasi pini lang-ik sina, ilitum data wise jongsi langdam pulo tangte neli thihek a-data kevan do. Amlong aroi adak PHE lang kevan a-pipe 1979. Neli ke ne mahang ta thela. Ha 1979 aningkan pen kekim alang a-pipe, a-pipe non anta larle pinlang. Larle pinlang ajok Hamren asor lang jut longledet, la development lo ma don atum. Doklip nangpo ma lahelo ma netum. Lahelo ma, Hamren asor aphan development kipi ke. Lason athaksi langthu tha. Town arlo along arong arong kedamji atovar amatsi non ke chipru cho-e. Nangli auto atum an hangpon seta auto atum nangdunsi hai. He tovar heno pu kedunde. Lahelo ma Team Karbi Anglong asor a-development ke. Neliphan development dolo pu nangthan pusi neli pini dak clear nangkok. Lake social media along pedam nang. Pini media atum along pedam nang. Lapen ladak ako Team Karbi Anglong atum nangpache, neliphan ri nangpache counter nang. Ako neli peklangji. Avanglo pulote che, dak arjap rong pen chepeklang nang adim neli dokok pen. Lason athaksi langthu sina. Te, ajat ason ta ketangte si ke-ong. Ketangte pu abangke la langdam-iklo nang ilitum. Government ahem kekim, laso ahem ketangte pu angbong pulote KAAC la branch secretariat adung PNRD pen kekimpon a-guest house patangtedet, la ta isi a-development lo. Team Karbi Anglong ta development. Ako langponthu sina. Street light thepo thepo ladak pho throk bak do pusi pu. Ami kake la ta development lo. Karbi Anglong Autonomous Council ta development. Lapuson athaksi pini Hamren Municipal Board adung kekim hala central hall kekim do haladak nangtum theklongji. Laso central hall abangke ho la Dongkamukam along kekimtang kadokave hala community hall bhari bhari pen halaso a-stadium pen dak along lahai atum pen ove si vel ahormu lo lake. Hadak ketang-etlo. Seta dak petang-un-edet. Lahelo Karbi Anglong a-development lo tang. Lahelo Hamren asor aphan a-development kepilo tang. KSA president aphan chosma nampi nangji pu nangpukok alamthe lahelo. Athe neli ke dam-o pusi theklongloklo. Alangtum abangke chetheklongledet tahai. Seta lahelo development pulote Karbi Anglong arat lake nangkroikre. Lasi pini abangke alangtum kipu ke lahelo peace and development pen neli pulo, development ta ulta development si bironglo. Hamren asor abangke chesongdun abang pangtangdun-edet pusi aning ingsam-olo apotlo ne kopilo ne. Hala MLA ta Hamren masi pithurdet.